Республика парламенчӗ кӗркуннехи пирвайхи сессире вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫ-хӗлне улшӑнусем кӗртрӗ. Депутатсем пурте тенӗ пекех тивӗҫлӗ саккуншӑн сасӑларӗҫ. Нумай улшӑну районпа ял тӑрӑхӗсен полномочийӗсене пайлассине пырса тивет. Пытарма кирлӗ мар, ял тӑрӑхӗсен панӑ влаҫпа туллин усӑ курмашкӑн укҫи-тенки те хӑват та ҫитмест. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн вырӑнти хӑйтытӑмлӑх шайӗнче хальхи 30 полномочи вырӑнне 22 хӑварма май пур. Яллӑ районсенче ҫитес ҫултан влаҫ пӗр ҫын аллинче пулмалла. Район пуҫлӑхне халӑх малашне суйлать, вӑлах райадминистрацине ертсе пырӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне вара саккун вырӑнти депутатсен йышӗнчен суйламашкӑн сӗнет. Хула округӗсенче йӗрке хальхи пекех юлмалла. Унӑн пуҫлӑхне депутатсен йышӗнчен суйласа лартаҫҫӗ. Администраци пуҫлӑхне вара, тепӗр майлӑ каласан сити-менеджера, ҫаплипех конкурс витӗр кӑларса контрактпа ӗҫелеҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче оппозицире тӑракан депутатсен пӗчӗк ушкӑнӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ҫинче калакан саккунне улшӑнусем кӗртмешкӗн хатӗрленнӗ альтернативлӑ проекта вара пӑрахӑҫларӗҫ. Игорь Поручиков, Республика.